Rozumiem, że pan Mélenchon obawia się założenia więzień CIA na Księżycu, nie bez kozery. Natomiast ja głosowałem przeciwko temu całej rezolucji, jak również punktowi 24 w szczególności, ponieważ po pierwsze uważamy, że jest to wstęp do budowy jakiejś armii europejskiej, która by odebrała resztki autonomii poszczególnym krajom wchodzącym w skład Unii Europejskiej. A po drugie dlatego, że dotychczasowe doświadczenia z wielopaństwowymi badaniami w kosmosie są bardzo zniechęcające i obawiam się, że tak jak sonda nie umiała trafić w kometę i gdzieś zginęła, to mogłaby trafić przez pomyłkę w Stany Zjednoczone zamiast w Rosję albo odwrotnie i wtedy byłyby poważne komplikacje międzynarodowe. A poza tym sądzę, że Unia Europejska musi zostać zniszczona. Dziękuję bardzo.